¿Puede oírse el canto de los pájaros cerca de la Luna? A medio camino hacia la Luna, un estudio científico de la revista Nature captó un sonido que recuerda al canto de los pájaros. Tecnología y naturaleza, sí. La tecnología espacial ha permitido detectar ondas de coro, vibraciones electromagnéticas, que al ser convertido en audio suenan como el canto de un bosque al amanecer. Desde tiempos ancestrales, las comunidades indígenas han considerado el lenguaje de los pájaros como un mensaje de la naturaleza, mensaje del pasado o tecnología del futuro. ¿O podría ser que la naturaleza nos ha dejado un código universal en el canto de los pájaros?